Барыгытыгар эҕэрдэ Дьулуур Чыпчаала араадьыйаҕа биэрии аны видео подкастанна. Бу подкастка спорттан эрэ буолбакка араас эйгэттэн, холобур киинэттэн, тыйаатыртан, билим эйгэтиттэн даҕаны бэйэлэрэ тус санаалаах интэриэһинэй дьону ыҥырар буолуохпут. Онон сыыйа-баайа ыйга биирдэ иккитэ таһааран иһиэхпит. Онон хайаан даҕаны суруттарыҥ диэн ыҥырабыт, лайкта баттааҥ уонна билэр дьоҥҥутугар ыытаталааҥ. Чэ, подкаспыт бастакы таһаартын саҕалыаххайыҥ. Бастакы ыалдьыппыт туһунан кылгас туоһуну көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ. Саҕалаатыбыт. Дьулуур лайф. Павлов Петр Семенович Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх суруналыыһа. Дьулурҕан хаһыат эрэдээктэрэ, үгүс элбэх кинигэлэр, сурунааллар, буклеттар ааптардара. Аан дойдуга киэҥник биллэр көҥүл тустууну сырдатааччы. Петр Семенович Уус Алдан улууһун уонна Мүрү нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Тапталлаах кэргэн, ыал амарах аҕата, эйэҕэс эһээ. Дьулуур лайф подкастка Петр Павлов ыалдьыттыыр. Петр Семенович үтүө күнүнэн биһиги Дьулуур лайф диэн подкастпыт бастакы табиэритигэр эн ыалдьытынан, ыалдьыт быһыытынан кэллиҥ. Улахан махтал, Петр Семенович. Чэ уонна билигин бу кэмҥэ үлэ-хамнас бөҕө буола сылдьарыҥ буолуо бу сотору кэминэн 16-ыс үгэскэ кубулуйбут улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин турнира ыытыллара олох бу кэллэ. Бээтинсэттэн саҕалаан саҕаланар программата бээтинсэҕэ. Оннук. Дьэ, үлэ, үлэ-хамнас хайдаҕый? Саха сиригэр улуу тренер Дмитрий Петрович аатынан күрэхтэһии ыытыллара улахан кэрэ-бэлиэ түгэн. Сахалар уонна спорду таптааччылар, тустууну сэҥээрээччилэр бу тэрээһини сүрдээҕин кэтэспиттэрэ ыраатта. Уонна биллэрии, иһитиннэрии араас ити телевизорынан да буоллун, радионан да буоллун, бу эһиги да буоллун, хаһыатынан материаллар, сырдатыылар бара тураллар. Онон отон маннык улахан тэрээһиҥҥэ саха дьоно бэлэмнээхтэр диэн мин этиэхпин баҕарабын. Онон бэйэм туспунантан үлэм туһунан эттэхпинэ бэйэм Дьулурхан диэн спортивнай хаһыакка үлэлиибин. Ол хаһыатым былааны чэппиэргэ тахсар. Холобура ол оруобуна этэргэ дылы күрэхтэһиини баттаһа ол иннинэ тахсар буолан, ол нүөмэр буоллаҕына Коркин турнирыгар аналлаах курдук аналлаах курдук курдук хэттэ оҥоһуллан тахсар хэттэ. Ол онно түнүлэстим. Онноттон син биир бэйэм Дьулурхан бэйэтэ хаһыат эрэ буолбатах, сайтаах, телеграм-каналлаах уонна атын эмиэ социальнай сеттэргэ кырдатыыга үлэһэ атыыбыт диэн этиэхпин сөп. Аны кылыаттахха гибкэ. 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 Холобура хаастаах өттүлэрин хаһыат ааҕаллар. Орто уонна эдэр ыччаттар буоллаҕына интернет, сайт уонна ити телеграм өттүн көрөллөр уонна тыһын билэллэр дии саныыбын. Бу улахан тэрээһин булаары туран. Маны Ити телеграм-каналгын мин сүрдээх күн аайы көрөбүн, ону сөҕөбүн. Хас киһи үлэлиирий бу дьэ телеграм-каналгытыгар бэйэҥ эрэ дуо? Олох хас чаас аайы сонун бөҕө тахха турар олох. Ити ити маннык ити. Син биир хаһыат курдук буоллаҕа дии. Мин буоллаах хаһыакка үлэлээбитим быйыл төдөн иккис сыла. Мана даҕатан эттэххэ, быйыл Дьулурхан хаһыат быһыытынан бэчээтинэн тахсыбыта 105 сыла. Бу 105 сыла Оттон бэйэм булана хаһыакка түрдүн икки сылбын үлэлиибин. Бастаан оройуон хаһыатыгар, онтон 99 2 тыһыынча сылтан бу куоракка кэлэн үлэлиибин. Ол үлэлээбитим тухары дьулурхан тахсар, ол ол тухары төһөлөөх элбэх общественный корреспондент, төһөлөөх элбэх биллиилээх суруналыыстар спорт специалистэрэ дьулурхаҥҥа кытта сибээстэһэн үлэлээбиттэрэ буолуой. Ол дьоннор кытта дьулурхан актива баар диибин. Актив. актив өйдүүгүн ону сүрүннээччи мин эрэ ол ата мин буоллаҕына хас улуус аайы корреспонденнаах курдукпун аны аны хас спорт көрүҥүн аайы эмиэ ол спорду сырдатар анал журналистар бааллар ол олор миэхэ эмиэ көмөлөһөллөр ону мин эрэ буолбатах иннэ мин сүрүннээччибин эрэ Оттон ол иһин ити эн болҕойон көрбүт булаханна көрбүт булуохтааххын онно бу Дьулурхаҥҥа анаан бу кини бу ыытта диэн холобура бу аҕыйах хонтаҕата ким Первый Борсовский сурунаал редактора Иван Барашков Казахстаҥҥа билигин бара сылдьар биһиги олимпийскай призербут Александр Николаевич Иванову кытта онтон били сибиэһэй иһитиннэриилэри ыыппыттарын холобура оннук гынан таһаарабын холобура Дьулурхаҥҥа анаан Иван Барашков холобура бу ыытта диэн тута. Телеграм үчүгэй дьон маннык. Тута. Олох этэр ыыппыттарын гына редакциялыгын көрдөрөҕүн, хаацкаларын сааһылыгын уонна таһааран кэһэҕин. Сайттан арыы туох. Онно сайттан арыы маннык суолталаах, хэптэ онно арыы суолталааҕы, архивнайы, үйэлээҕи ото хаһыат билигин хаһыат биһиэнэ журнал курдук барыйаан диэх көһөп. Онно киһи ыһытан эрэн эргэрбэт материаллары таһаарар. Онон барыта итинник хас биирдии сырдатар ол каналын даҕаны, сайтын даҕаны, хаһыатын даҕаны бэйэтэ суолталаахтар. Бээ, бэйэ-бэйэлэрин бары хитэрэн биэрэллэр. Онон телеграм туһунан эттэххэ итинник. Оччо ити ара республикаттан барытыттан хас биирдии улуустан эйгэ ыыталлар хонуннары. Онтон аан дойдуттан эмиэ дьоннор дьон доҕотторуҥ бааллара буолуо. Ханнык ханнык дойдулары кытта кэпсэтэҕиний? Ханнык дойдулартан суруйаллары, сонуннары? Отон сонуннары суруйаллар дьон буолбатах. Мин билим ити үллээбитим ыраатта диибин спорт уонна чуолаан тустууну өҥөөрэбин. Уонна үөрэтэбин уонна улаана элбэх эмиэ табаартардаахпын. Бэйэм курдук бэйэм курдук тустуунан ыалдьыбыт дьоннор. Америкаҕа баар Япония, Иран, Иран, Армения, Белоруссия, Украинаҕа баар этэ. Фейсбукка баар этим. Онтон билигин били санкция кэнниттэн тахсыбытым. Фейсбукка 2-3 тыһыынча курдук бэйэм курдук санаалаах дьону түмэн бэйэм бөлөхтөөх этим. Инстаграмҥа эмиэ оннуктаах этим. Билигин онтук көрдөрүм уһуохтар куһаҕана диэн. Онон буоллаҕына син биир ол омуктары кытта билсэ олоробун. Болгардары кытта эмиэ үчүгэйдик билсэбин. Монголлары кытта билсэбин. Ол билсэр дьоннорум буолан сүрүннээн тренердэр эбэтэр буолан журналистар. Холобура, бу олох хотутааҕыта бу билигин биһиги турнирбытыгар дьэ хас да сыл тохтобул кэнниттэн Япония тустууктара кэллилэр диэххэ дии. Юдзи Такада итиллээччилэрэ. Юдзи Такада итиллээччилэрэ. Ровно хөпкөттүн. Тоҕо дьэ? Биир этинэ маннык. Биир этинэ биһи Япония тустууктара диибит дьэ. Ити Япония хамааната диибит дьэ. Ити балааны Япония хамааната биир этинэн буолбатах. Ити Япония биир университетин хамааната. Яманаси Гакуин диэн. Ол онно ректор буолан Такада. Аатырбыт улуу тустуук биһиги олимпийскай призербут Александр Николаевич Иванову кытта тустубут улуу бөҕөс Такада ити үөрэнээччилэрэ. Кини үөрэнээччитэ Юки Такахаши аан дойду чемпиона, Олимпиадаҕа кыттыбыта, Азия чемпиона. Кини билигин мына преподаватель, ол университекка тренердиир. Ол кини биһиги спорка халайааччыларбыт ити өрөгөй спорка бэлэмнэнии киинин халалтата кэпсэтиилэринэн, тренердэр кэпсэтиилэринэн Такадалааҕы уонна билигин Япония спортивнай тустууга федерациятын президенэ Хадиаки Тамьяманы кытта сибээстэһиннэр. Бу улахан кэпсэтиинэн японнар бу аан бастаан санкция кэмигэр Россияҕа бу хака хэрин талан кэлбиттэрэ бу биһиэхэ ситиһии диэххэ. Оннук. Бүтэһиктээн 2019 сылга. Ол булан Кубок мира. Аан дойду кубогар кэлбиттэрэ. Ол Кубок мира өссө ол официальный улахан күрэхтэһии. Ол өссө ааҕыллыбат кинилэр онно кэлиэхтээхтэр. Ол ол UVV программатынан. Хэптэ. Оттон Коркин программатынан кэлэр диэн онно улахан кэпсэтиинэн кэлэҕин. Хэптэ. Турнирга. Кинилэр кэлмиэхтэрин сөп, акаастыахтарын сөп, бэйэлэригэр күрэхтэһиилэрэ элбэх. Мана диэтэххэ, бу биһиэхэ кэлэр команда, бу Яманаси Гакуин. Бу ааспыт нэдиэлэҕэ буоллаҕына бэйэлэрин чемпионаттара буолла. Онно команданан бастаатылар. Көрдүн ити биһиги дьонобут уонна Коркин турнирыгар хас биирдии кэлэн кыттабын диэбит сайаапкаҕа киирбит киһи бары тустубатахтара ый булбулахтаах. Тустубатахтара ый, хорохтор икки ый, үс ый тустубат тустубакка сылдьаллар. Дьэ, холоро биһиги Капрыновтаахпыт, Абиловтаахпыт, лептаах тустубатахтара 200 ый буолла. Ото дьоппуоннар бу ааспыт нэдиэлэҕэ ыныктаахай тустуу икки күнү быһа тусталлар эптэ. Онно тустууларын Япония студеннарга чемпионата диэн састааба ыныр күстээх. Онно аан дойду чемпионнары кытталлар эптэ. Азия чемпионнары кытталлар. Аны бэйэлэрин истэригэр конкуренциялар ыныр күстээх. Онон киһи Япония ситиһиилэрин төрдө ити, ити буолар. Аны ити сууда диэн тустууктара бу бу күннэргэ эмиэ тустуохтаах диэн. Холобура. Оттон бу биһиэхэ кэлэр. Оннук диэн. Такара суда суда кэлэр. Тустаах даҕаны биһиэхэ кэлиэхтээх. Ото хэп ол ол же тустун бу ааспыт нэдиэлэҕэ тустубут дьоннор бары ол судалаах кацумелаах биһиэхэ кэлэннэр тусталлар. Саамай күүстээхтэрэ такара такара суда быһылаах. Оттон хастаабы хэттэ тустуук кэлэр. Онтон хастаабы көрдөххө кырдьык аатынан-суолунан, ситиһиитинэн ити 61-ге Азияҕа быйыл бастаабыт Такара суда. Такара суда буоллаҕына Япония билигин 61 килэҕэ бастакы нүөмэрэ. Аан дойдуга кыттыбыта Загребка. Онно кини иккис эргииргэ американец Фореска хотторбута. Эдэр уол. Эти кинилэр биир өттүнэн буоллаҕына маннык диибит. Кинилэр буоллаҕына эдэрдэр. Ол иһин муна тулуйаллар. Ол иһин муна билигин улахан оскуоланы бара сылдьаллар. Ол иһин муна кинилэр кэлэллэр этэ. Оттон опыттаах тустуктар билигин барыта аан дойду тустубут тустуктар, опыттаах хаастаах тустуктар бары ханньана сылдьаллар. Тоҕо диэн кинилэргэ билигин аан дойду уоссай кыттааччылар ылан көрдөххө. Загребка кыттыбыт, аан дойду чемпионатыгар кыттыбыт сүрүн тустуута билигин бары ханньана сылдьаллар. Хаҥа дьылга ханньаналлар, Россиялар бу Ярыгиҥҥа бэлэмнэнэллэр, кыра күрэхтэһиилэргэ кыра баҕатык баар обводка курдук күрэхтэһиилэргэ кыттыахтара. А так, онтон японнар буоллаҕына олох уоскуйбаттар. Уоскуйбаттар. Хас нэдиэлэ аайы туталлар. Аны оонолары эмиэ бэккэ туттуһунна. Бу күрэҕэ күрэҕэ бастыыр Заур Угуевы олох эрэллээхтик кыайбытын эмиэ өйдүүбүт. Сүрдээх уолаттар. Аны бу күннэргэ Тыва Республикатыттан эмиэ сонун кэллэ. Кимнээх дьэ кэлэр эбиттэрий Коркиҥҥа? Тыва Республиката билигин туга хастаабын биллэр илик. Мин эмиэ тывалар кытта билсэбин. Ону буоллаҕына мына диэтэххэ тывалар кытта билсэбин. Ону буоллаҕына үп-харчы кинилэр көрбөтөхпүт, бэйэлэрин суоттарыгар барыахтара, ол гынан кимнээх бараллара билигин биллибэт диэн эппиттэрэ. Хэп бу бүгүн биһиэхэ турунньук диэх холобура хэптэ. Хэп ол гынан ол кини ол уол эппитэ биһиэхэ. Билэргэ курдук тыываҕа бу ый бүтүүтэ Россия команданан кубога балар. Биһиги онно билэмнэнэбит диэбитэ. Биһиги улахан күрэхтэһиэхпит ол онно билэмнэнэбит диэн. Онно аҕыс Россия бастыҥ командалара ол иһигэр Саха сирин командата ол Россия кубогар кыттыахтаах. Онон тыывалар баар кэлиэхтэрэ гынан баран бэйэлэрин суоттарыгар аҕайах уол кэлиэн сөп. Прикидочнай киирсилэри көрдүҥ да илэ триумфка? Хомойуох иһин көрбөтүм, көрбөтүм. Онтон үлэм былаана атын этэ үлэһин сөп түбэспэккэ. Биһиги уолаттарбыт саха хамаандата хайдах кыттыа диэхыныгыный? Биһиги буоллаҕына билигин уоссай көрөөччүлэр бары наар кэлии дьону интэриэһиргииллэр сүрүннээн дьэ ол тулгаа кэлэр дуо, дьэ ол Авазгаджи Магомедов кэлэр дуо диэн наар биһиги сүрүн болҕомтону бэйэбит уолаттарбытын син биир ууруохпутун наада этэ. Онон буоллаҕына эн ити ыйытыыгар хоруйдаатахха биһигиттэн тренердэр уонна спорт салайааччылара эппиттэринэн бастыҥнарбыт бары кыталлар, кыттыахтаахтар. Онон билиҥҥи билиҥҥи баар күүстэри уонна билигин баар ааттары ылан сыымайдаан көрдөххө, биһиги буоллаҕына билигин холобура биэн ситтэҕэ Лев Павлов, Федор Постников, Любомир Ашеин, Александр Авилов. Ити биэн сэттэҕэ этэбин хэтте. Ити Кэскил Семенов, 61-ге Александр Авилов, Яков Павлов, Петр Константинов, Манчари Ильинов, 65-ке Юлиан Григорьев, Василий Григорьев, хэтте уоҥҥа Капрынов, Таджикистантан тустар Виктор Рассадиммыт, хэтте уон түөккэ таҕыстахха Олег Фомин, ити Роман Николаевтаах, игин Ньургун Сергин, Никита Хабаровтаах. Осынан биһиги билигин толору кыттар толору яһаннарынан барыларын толору кыттар командалаахпыт диһаныыбын. Ону улата көрдөрүөхтэрэ, ол гынан баран хастаап кэлиилэр өссө өссө чуолкайдара бу кимнээҕэ диэн бу чуолкайдара өссө биллэ илик гынан баран биһиги көрдөхпүтүнэ хастаап күүстээх ол да буоллар биһиги бэйэбит уолаттарбытыгар эрэнэбит уонна бэйэбититтэн тустар дьоннордоохпут диэн эрэх-турах хананабыт. Дьэ, турнирбытын олох күүтэбит. Бу биэрии бээтинсэ киэһэ тахсыахтаах. Онон сарсын диэххэ эрдэтэн дии. Оҕото баскыһынньа тустууну көрөргүтүгэр ыҥырабыт, биһиги уолаттарбытыгар ыалдьыххайыҥ диэн бэйэбит баҕаһынаабытын тириэрдэбит. Онтон Петр Семенович, эн күнүҥ дьэ хайдах саҕаланарый? Суруналыыс күнэ хайдаҕый? Дьэ. Били Манчаарыга, быйылгы Манчаарыга бииргэ үлэлээбиппит. Саамай эрдэ кэлээччи эн, саамай бүтэһик барааччы эн. Наар били пресс-кииҥҥэ наар үлэлээн тахсаҕын. Дьэ. Үлэлии барбыт киһи үлэлиир буолар. Иннэ холобур ол онно мин онно раскладушка тирет ема папломна сайт үлэтэ хин үлэлээх холобура ди холобура түгэн баҕатык тэрээһиҥҥэ баран кэлэҕин ону түгэн баҕатык ол холобур кэлэҥҥин хуруйаҕын редакциялыыгын текстиигин хаачыкыларгын бэрийэҕин видеолаах булаххына видеоҕын таҥаҕын хайыгын онно үлэлээх хаттэ онно үлэтигэр үлэтин таптыыр уна үлэтигэр бэриниилээх киһи итинник. үлэлиир буолуо диэн бэйэм саныыбын. Онтон бэйэм элбэх инник аатырбыт суруналыыстар кытта алтыһан үлэлээн итинник кинилэр үлэлииллэрин көрөммүн итинник бэйэмтэн билигинтэн үлэлиибин уонна үлэбиттэн дуоһуйууну ылабын диэн этиэхпин сөп. Онто күнүҥ хайдах алыннарый? Холобура, хаска уһуктан тураҕын. Уонна дьиэҕиттэн үлэлиигин да? Дьиэбиттэн. Дьиэттэн үлэлиир хайдаҕый? Куһаҕан. Мин урут мин урут үлэлиир дэхпинэ бэчээт дьиэтигэр хостоох этим. Компьютердээх этим. Онно буолны ыалдьыттар кэлэр этилэр. Хасыата киэһээҥҥи диэри куораттан дьэ спорт тустуу дьааччылара кырдьаҕас оҕонньоттор игин дьэ кэлэннэр наар дьэ тустуу туһунан ыйытар буолаллар. Ол ол да кэмҥэ сүрүн үлэбин дьиэбэр оҥорор этим түүннэри. Тоҕо диэн үлэҕэр буллаҕына мунньахтар буолаллар, көрсүһүүлэр буолаллар, араас тэрээһиннэр буолаллар. Эн үлэҕэр кэлэн маннык бултуйаҕын эрэ булду хомуйаҕын хэттэ онтон дьиэҕэр тиийэҥҥин дьэ киэһэ аһаан бүтэн бараҥҥын дьэ чумпуга дьэ холкуга дьэ биирдэ он түөгүн бартын наардаан сааһылаан дьэ ол суруйан дьэ таһаараҕын уонна бэлэм материаллаах тиийэҕин хэттэ холобура онуттан билигин биир өттүнэн маннык киһи киһини кытта маннык атах тэпсэн олорон кэпсэтиитэ ол удаленка диэн ааттыыр үлэлэригэр ол ол суоҕа куһаҕан урут булаҕына элбэх киһини кытта алтыһан элбэх ыччаты кырдьаҕастары да кытта кэпсэтэн киһи сэргэхсийэр буолар этэ ото ол гынан билигин буллаҕына ти телефон whatsapp баар буолан онон эрэ туохтуубун гынан баран онтуйбун иһин биир урукку кэммин ахтабын онно суохтуубун Куһаҕан. Оннук. Аны быйылгы сыл олус эйиэхэ суолталаах буолла ити эппиппит курдук дьулурҕан хаһыат 25 сылын туолла. Уонна эн үбүлүөйгүн алтын ааскын бэлиэтээтиҥ. Бу уонна ити көрсүһүү буолбута дии медиа кииҥҥэ, республикатааҕы кииҥҥэ. Уонна эн көрсүһүүгэр мин сылдьыбатаҕым. Ону эппиттэрэ миэхэ. Петр Семенович кыратык уйадыйан ылла диэбиттэрэ. Дьэ ити кэмҥэ Тугу ханнык иэйии кэлбитэй эйиэхэ? Арый туох оҕус? Философскай оҕус. Үлэбин сыаналыыллар эбит диэн мин улаханнык санаабытым. Миигин билинэллэр уонна үлэбин сыаналыыллар эбит диэн. Онно миэхэ буоллаҕына улахан наҕараада туттарбыттара. Республика үтүөлээх хоруналыыһа диэн. Ол онно кырдьык долгутуулаах, үөрүүлээх түгэн этэ. Онон ити итиннэ барытын мин урукку республика бүттүүнэ хаһыаты тэрийбит, Дьулурхан сыһырыыны төрүттээбит главный редакторым Галина Алексеевна Бочкарева барын көҕүлээбитэ. Ону кинилэр тэрийэбит диэбиттэригэр сөбүлэҥмин биэрэммин оннук тэрээһин бэчээт дьиэтигэр медиакииҥҥэ булан ааспыта, сүө баатык буолбута. Кырдьык долгутуулаах этэ. Мұны барыта билэр дьонум, ытыктыыр спортсменнарым, тренердэр, бииргэ алтыһар дьоннорум кэлэннэр үөрүүбүн тэҥҥэ үллэстибиттэрэ. Мин сүрдээҕин астыммытым. Уонна тэрээһин наһаа үчүгэйдик барбыта. Онтон суруналыыстыкаҕа бастакы хардыыларыҥ туһунан кэпсэтиэххэ хаһан барыта саҕаламмытай? Кыра эрдэххиттэн маннык суруйар этиҥ дуу, кинигэ ааҕар этиҥ дуо диэн. Оттон бэһис класстан ыла суруйабын хаһыкка. Бэлэм буол хаһыкка. Ийэм ону көҕүлээбитэ. Онтон бэлэм буол хаһыакка биир материалым алхас тахсан хаалан, онтон тэптэрэн дьэ суруйар буолан испитим. Онтон аны улуус хаһыатыгар, урут уруккута улуус темата оройуон хаһыатыгар суруйар юнкор этим. Ол ата эдэр корреспондент этим. Онно ол оскуолаҕа кылааспар даҕаны уонна оскуолаҕа пионерскай даҕаны тэрилтэҕэ, комсомольскай да тэрилтэҕэ истиэнэ хаһыатын таһаарыыга онно үлэлэһэр этим. Онон оскуола эрдэхтэн суруйабын. Ону суруйарбын астынабын. Онно били маннык диэн этэбин. Биирдэ туохха сыанаҕа ыҥыраан трибунаҕа игин били тыл этиттэрээриннэхтэринэ хатаан тыл эппэппин хадара мата сааһыламматах санаалары игин ыһыктан этэн кэбиһиэхпин сөп ол оннугар мин наҕылыччы олороммун санааларбын сааһылаан суруйарбын уонна суругунан бэйэм санаабын тиэрдэрбин астынабын онно суругунан ордук арыллаан да очо бэйэҕин интровертпын диэн этиэххин сөп дуо эбэтэр экстраверт экстраверткын дуу эбэтэр иккиэннэрэ дуу амбиверт дииллэр. Суругунан тохтуруубин ордорубун. Онтон оскуола оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан хайдах оҕо тигини Ону учууталлар ону тура дьоннор туохтар этиэхтэрин сөп бэйэбин туох диэн этиэхпин оҕо курдук боростуой улаханнык биллэ көстө сатаабат кэнэ оччотооҕу сэбиэскэй олох буолла мин мин хэттэ 12 сыллаахха бастакы класс киирэбин аҕа 12 сыллаахха бүтэрэбин оскуоланы кырдын сэбиэскэй кэмҥэ уонна оскуоланы бүтэрэн бараммын те почти үлэҕэ киирбитим хаһыакка ол иһин итэтэбин төрдөн икки сыл үлэлиибин хаһыакка төрдөн икки сыл тохтоло үлэлиибин үөрэххинэн эн фотографка биир сыл буоллаҕына Уфаҕа бараммын училищеҕа үөрэммитим ол отон биир сылым аҥарыгар практикабар ол оройуоммар кэлэммин үлэлээбитим сэбиэскэй хаана фото фото корреспондент устудьуон сылларын хайдах ааспыттара ол биир сылыҥ Уфа Уфа куоракка Уфа куоракка Атын үчүгэй баатык ааспыттара Хаамай кыралар этим. Онно улахан Сэбиэскэй Союз барыта баара. Грузия, Армения, Украина, Белоруссия, Прибалтика ону мин олох онно хаамай атаах буол этим. Тоҕо оскуоланы хаҥа бүтэрбит этим. Онно буолан армияны бүтэрбит улахан дьоннор дьоннору кытта бытыктаах уолаттары кытта бииргэ общагаҕа олорон бастакы үчүгэй баҕатык туохпун онно ааспытым оскуолабын сэ диэбиттэн тэйин оскуоланы бүтэрээт даҕаны бу Дьокуускай да куораты билбэппин буолла Дьокуускай куораты билбэт киһи ол нөҥүлээммин онтон тута онтон кэлээт даҕаны ол оройуоммар хаһыакка киирэн үлэлээн иһэммин армияҕа барбытым икки онон буоллаҕына үс сыл курдук дьиэбиттэн тэйэн сылдьыбытым армияҕа икки сыл сылдьыбытым онтон кэлэммин үлэбэр дьэ киирэммин үлэлээбитим армияҕа сылдьан тохтобул эбэтэр суруйа сылдьаҕын дуу армия онно хоруйбаппын ханнык күрэхтэри бэйэҥ илэ көрбүккүнүй тас дойдуга чемпионаттарыгын баран бара сылдьыбытыҥ дуо чемпионаттарга 1994 сыллаахха манна республика тустууга федерациятын көҕүлээһининэн буоллаҕына Турцияҕа буолбут аны чемпионатыгар анал рейс тэриллибитэ. Ону буоллаҕына биллиилээх спортивнай суруналыыс Иван Ушницкий көҕүлээбитэ уонна оччотооҕу тустуу федерациятын салайааччыта Николай Михайлович Винокуров. Ол бөлөххө киирэммин 94 сыллаахха Стамбулга барбыппыт. Ол Стамбулга аан дойду чемпионатыгар 94 сыллаахха Саха сириттэн икки бөҕөс тустубута. Петр Юмшанов Россияттан, Семен Соркомов Кыргызстантан. Юмшанов онно үс миэстэ буолбута. Ити бастакы мин кыргыз таһыгар бастакы күрэхтэһиимит. Онтон икки хас аҕыс туу тоҕус туоллах Болгарияҕа эдэрдэргэ аан чемпионатыгар сылдьыбытым. Сөп уоннатын Яригин турнирын элбэхтэ сылдьыбытым олох билигин ахсаанын даҕаны ыйыттахтарына 96 сыллаахтан ыла элбэхтэ сылдьыбытым. Уонна Россия чемпионаттарыгар Черкесскэйгэ, Москваҕа, Санкт-Петербурга, Улан-Удэҕэ сылдьыбытым. Быйыл Улан-Удэҕэ отпускам кэмигэр ити сүүрбэ үстэригэр диэри хаастахтарга Россия күрэхтэһиитигэр сылдьыбытым. Оттон син бэйэм кыахпынан сылдьа сатыыбын даҕаны сорохтор наһаа элбэхтик сылдьыбыт курдук миигин саныыллар. Наһаа элбэхтик барбаппын кэлбэппин. Ити туох диэн били мас маннык диэн этэллэр дии. Үчүгэй суруналыыс бэйэтэ илэ күрэххэ сылдьыбакка даҕаны олох үчүгэй толору сылдьыбыт курдук суруйар дии. Ол сылдьыбатах күрэхтэһии холобур Загребка аан чемпионата буолла дии. Чэ холобура маннык буолар этэ. Ол иһин буккуллаллара буолуо. Эн ити үлэҥ хайдах хаалалларый диигин дии. Сүрүннээн улахан күрэхтэһиилэр Европаҕа буолаллар дии. Олимпиадалар, аан дойду чемпионаттара, Европа чемпионаттара. Ону түүннэри көрөҕүн. Түүннэри түөккэ диэри дии холобура. Түөккэ биэскэ диэри. Онно буллаҕына дьэ холобура ол биһи уотабыт мислэһэллэр игин мэтээл игин тусталлар игин ону барытын тута сайтка таһаран түүннэри тугунан телевизорынан буолар көрдөрдөхтөрүнэ телевизоринэн уонна сүрүннээн компьютеринэн интернетинэн түүннэри көрөбүн аны ол быһыгар бэйэм телефоҥҥа хапсыһыылары наадалаах диэбит хапсыһыыларбын устабын ол быһыгар өссө усталараммын бэйэм комментарийдыыбын би аркып курдук хаалара буоллаҕым дии кимнээх көбүгү тахсыбыттарый туох этиһилээхтэрий тустуу хаамыыта хайдах буолбутун ким кыайбытын ону барытын комментарийдаан баран аркыптаан ууран иһэбин оннук хапсыһыылар миэхэ элбэхтэр түүннэри оннук түүннэри усенте көрөммүн хурунабын барытын аны ол быһыгар бэйэм олох маннык протокол курдук хурунан иһэбин барытын хаалларан иһэбин бэйэтэ манна архыып протоколлары видео материаллары сонуннары сыыппаралары чахчылары сурунаммын там блокнокка дневник курдук оҥостон хаалларан иһэбин онтон ол син биир. Тоҕустан аҕыстан тураммын ол төһө даҕаны түөккэ биэскэ бүппүккүн үлэн биир салҕанан өссө бара турар этэ. Уну күрэхтэһии буоллаҕына хаһан бара биир күн буолбаппат студия үс түөт аан чемпионаты үс түөт күнү буолар. Ол онно үс түөт күнү оннук кырдьыаххын сөп түүннэри. Дьиэҥ олох улахан библиотека буолуохтаах. Коллекционербын. Коллекционербын. Балконум барыта кумааҕы. Дьиэм аҥаара барыта полка барыта кумааҕы хаһыат кэргэним кыырар барыта наар элбээкэйин остуол буоллун орон анна буоллун үөһэ туох барыта барыта кумааҕы хаһыаттар подшипкалар барыта дьааһыктар кинигэлэр сурунааллар барыта инник Саамай урукку күрэхтэһиилэр статистиката ханнык сыллааҕыный? Уу, элбэх буоллаҕай. Олимпиада 1904 сыллаахтан саҕаламмыта. Ол олимпиадалар протоколлара, ол аны туран билигин бу кэнники олохпут сайдан уонна ити омук дьонун кытта билсэбин диир буоллахпына, омук туохтарын кинигэлэрин ханна таххыбыттарын буламмын була сатыыбын. Холобура булаана бу Коркин турнирыгар буоллаҕына Иран команда кэлбэтэ. Ираҥҥа буоллаҕына быйыл күһүн олимпийскай чемпион Имам Али Хабиби туһунан саҥа кинигэ таххыбыта. Ону хакаастаабытым, ону табаарыһым булбута. Уонна буоллаҕына Иран командата бу Коркин турниры кэлэр буоллаҕына онон ыытыахтаах этэ. Ону Иран командата хомойуох иһин кэлбэт буолла. Кинилэргэ билэлэргэ билин күрэхтэһии буола турар. Клубтарынан лига күрэхтэһиитэ буола турар. Ол иһин булаана араһа кэлбэтилэр диэн саныыбын. Онон хаҥа тахсыбыт литератураны мунньаатыбын. Аны туран биир үчүгэй диэн ити дьоннор этэллэр диэти. Аан дойду дьонун кытта бартын кытта билсэҕин доҕордоһоҕун дииллэр. Мин биир даҕаны мин бэйэм нууччалыы да хатааҥабаппын маны диэтэххэ. Бэйэбин билиннэхпинэ. Ол мин дьоппуоннуу билиэм дуо, ол иранецтыы билбэппин этэ. Ол английскайдыы да билбэппин, испанскайдыы да билбэппин, немецтии да билбэппин, ол гынан ол дьоннор, ол дьоннор, ол дойдулар табаас, дойдулартан табаастарым барыта этэ. Мин аны били билиҥҥи кэмҥэ били переводынан туттабын. Этэ. Буну ханнык баҕар киһини кытта дьоппуону кытта дьоппуоннуу переводынан кэпсэтэбин. Американецы кытта английскайдыы, иранецы кытта фарси тылынан, туурагы кытта оннук. Спорт сомоҕолуур диэн Именно наар да диибин бэйэм Оны соһуйаллар. Эн ити киһини кытта билсэҥин кэпсэттин дииллэр. Тустуу тула тустуу бэйэтэ туспа тыллаах диибин. Туспа Бу английскай даҕаны бу хакала оны мунча да тыла буолбатах. Бу тустуу тыла. Ол атан мин баҕар биллилээх киһини кытта маннык мимиканан даҕаны мин билсэн кэпсэтиэхпин сөп. Мин кинилэртэн холобура тэтэрээт хас биирдии улахан тренердэргэ тустууктарга барыларыгар маннык тэтэрээттээхпин. Ол тэтэрээппин хас кэлбит дьоннорго барыларыгар илии бататан Онно ол онно мин мимиканан кэпсэтэҕин этэ дии онно онно кинилэр сразу өйдүүллэр тута оннотон баттыыллар. Автограф Автографтар хомуйабын. Самый билиилээх спортсмен автографа кимиэнэ баарый? Вот Александр Медведь, Александр Иваницкай, ити Хабиби, иранец, элбэх ити белоглазоптар, ити олимпийскай чемпионнар кинилэри манна хака кэлбит дьоннортон барылартан ылбытым. Самый бестселлер кинигэҥ «Покоривший Олимп». Оттон оттон ол үлэм ол буоллаҕа оҕо эрдэхпиттэн оҕо сылдьаммын ол этэбин дьэ ол бэһис иҥин кылаастан иһин кумааҕы тустуктар туһуннарар буоллум. Ол хаана ол онтон хаҕаламмыта барыта. Олох Ол ата онно ол кумааҕы тустууктары үлэн туһуннараҕын, онно протокол оҥороҕун, онно сетка оҥороҕун, онно ол дьонноргун ааттарын булаҕын. Ону бастаан күрэхтэһэргэр тугуй? Биһиги билэр тустууктарбыт үс тустуук баар, түөрт тустуук баар. Арман битэ Павел Пинигин, Александр Иванов, дьи Пинигиннээх. Оны ол Коркинигин туһуннарабыт, кинилэр кытта били Коркин да Коркин дииллэр. Буолкабы туһуннарабыт. Уонна ол таһынааҕы ыалларбыт дьон тустууктар элбэхтэр була, аны ааттар хайахтар. Таһынааҕы дьоннорбут ыаллыы олорор Ньукулайдарбыт, Баһылайдарбыт, Уйбааннарбыт диэн ааттаан киллэрэбит. Ол Уйбаанмыт буоллаҕына ол Армааммытын кыайан кэбиһэр. Оччо дьэ табыгаһа халар. Ону буолуохтаах диэн дьэ ол аны кинигэлэри, журналлары, хаһыаттары хасыһаммыт библиотекаларга тиийэммит алтыс кылааска үөрэнэ сылдьаммын куораты билбэт киһи манна эрдэттэн дьоммор кытта билсэммин аймахтарбын буламмын кэлэммин биир нэдиэлэни быһа алтыс кылааска үөрэнэ сылдьаммын Пушкин библиотекатыгар нэдиэлэни быһа олороммун советский спорт хаһыаттары хасыһаммын тустууктар ааттарын хомуйбутум Уонна дьэ бараммын ол уолаттарбар ол тустууктарбыт ааттарын ыйааһыннарынан түҥэтэлээн. Ол аата булаҕына Павел Пинигиммит романы кытта тустуохтаах. Төрдүн аҕас киилэ алта уон аҕас киилэ тоҕус би ол иннэ биһиэнэ барта абсолютно курдук этэ буолла дьэ этэ. Билин балана хайаан даҕаны тугун тутуһар этибит. Арамаан баар буоллаҕына бу кини утарсааччыта Санаян, Корнилаев итиһин курдук Диодороптаах, Зыряновтаах, Джавадилаах, Умедалаах Байбал Пинигиҥҥэ буоллаҕына ол эмиэ Кизердээх, ити болгар Юсеминовтаах, японец Сугаваралаах, монгол Ойдоптаах инник дьон барытын кэмин тутуһаммыт туһуннарар этибит. Уонна ол туһуннаран бараммыт протокол оҥоробут. Хайаан даҕаны. Дьи социальный системнери көрдөххө ити покоривший Олимп кинигэлэргин сүрдээҕин тас дойдулартан даҕаны хакаастааччы буолунай. Билигин даҕаны ыйыталлар. Билигин да ыйыталлар олох. Саҥа таһаарыы таххыа дуо? Таһаарбыт киһи үбүлээччи көһүннэҕэ таһаарыам. Ону ыйытааччы элбэх үп хаччы буллахпына переиздание диэн хаттаан оҥорон таһаарыы былааҥҥа баар. Кинигини таһаарыы биллэн турар олус ороскуоттаах. Хайдах буолар олох уопсайынан кинигини таһаарар диэн? Мин былаана бэйэбин айар үлэһит курдук көрүнэбин Онон наар оннук эрэ. Мин Мин була кинигэ таһаарарбар булланна бастаан таһаарарбар туох үбүлээччи игин бастаан булан булааччыбын. Уонна мин була творческай эрэ мин туохтугун сэ. Уонна ол ити финансовай ити организационный вопростарыгар туохтаачым. Ол им дьонно ыйытааччылар мин билигин этэллэр диэти покорившие Алим кинигэн төһө суммалааҕай барта хаска игин таххыбыта он мин оннук суммалары билбэппин. Аны интириэһиргээпин. Онно үллэһэр дьоннор бааллар, ол үллэһэллэр. Олор уонна туохтан туох буоллаа. Бэйэбэр кэпсэтии быһыытынан бачча устууканы ылабын уонна сүрүннээн таһаарбыт дьоннор ылаллар. Итинник курдук үлэ барар. Өскөтүн бэйэн кыайан оҕотоҕун кинигэтин таһаарбат буоллаххына. Оннук кинигэ таһаарыыта ыарахан. Оҕотох киһи таһаарбат. Таһаарар буоллаххына олох кыра аҕыйах тираж буолан хаалар этэ. Биһини да куруук онно итинник куруук тыһынчылын таһаарабыт онто бу кыра буолар. Уонна буоллаҕына мин наар ол олимпийскай чемпионнарга барыларыгар бэлэх буолан биэтэлээбитим барыларыгар. Ити ол кинигэҕэ таххыбыт. Кинигэҕэ таххыбыт дьоннорго барыларыгар. Биэрэ хатаабытым барыларыгар. Дьэ. Наһаа үчүгэй. Онтон эн санааҕар бу хаһыакка киирдэххэ сахалыы хаһыат кэскиллээх то бу биллэн турар олус ыарахан кэмнэр буоллулар. Билигин иһи барын билэҕит, билигин буоллаҕына аныгы технология наһаа сайдыылаах. Дьэ, билигин барыта интернет, сайт, барыта телефон, WhatsApp балаан хаалла дьэ. Мин хаһыакка үлэлиибин, кумааҕы хаһыакка ити өйдөн икки сылын үлэлиибин диибин. Биһиги сурутуу компанията сүрдээхтэн үлэни тэрийэбит. Ол гынан баран наһаа үчүгэй диэн эмиэ киһи эппэт. Ол гынан хаһыат баар буолуохтаах дии саныыбын. Хаһыат ааҕар дьоннор баалларын тухары хаһыат баар буолуохтаах. Хаһыат диэн бу история. Тоҕо диэн мин былааны иннэ биир түгэни этиэхпин сөп. Сайт. Мин сайтаахпын диибин дии. Мин былааны мин сайты архыып курдук көрөбүн. Ол иһин маны мээнэ били кылгас күннээҕи сонунну саайка таһаарбаппын. Ол ону лучше мин ону телеграмма биэрэбин. Сайт миэхэ бу архыып. Хаһыат буолана история. Хаһыат уонна уурулла сылдьар. Биһи хаһыаппыт буоллаҕына хас биирдии библиотекаларга, хас биирдии архыыпка барыта тиһиллэн барыта Москваҕа тиийэ ити издаттарга барытыгар быраабылатын быһыытынан барыта бар турар. Онон буоллаҕына ол хаһыакка таххыбыт барыта этигыл суруллубут суруллубат. Хаһыакка таххыбыт барыта бу историяҕа киирэн. Бу хаһыакка тахсыбыт бу хаһыат бу таҕыста бу хаһыакка баҕар бүгүн бу хаһыаты тутан баран эн бу эргим мургум тутан баран те уруоҕун онтон ол онно таххыбыт материал баҕар бу билигин сэҥээриитэ суох буолар буоллаҕына уон сылынан сүүрбэ сылынан онтон биэн сылынан бэйэтэ документ аркып буолан күндү буолан таххар эптэ. Ол иһин хаһыат наһаа гыналаах. Уонна хаһыакка таххыы наһаа чес бочуот диэххэ. Оннук. Били сыаннаһа үрдүк биллэн уонна туохха Духовнай өттүнэн өйдүүн. Отон мана мин ити биире тэнишпитим. Мин мана сайтаахпын диибин диэхтэ. Мин уруккуттан сайтаах этим. Ол сайт аллеммыта. Адеммыта хэпте. Билигин туох барта буолар дии холобура. Оннооҕор били картарбыт, ити дискаларбыт, флешкаларбыт бар туохтарбыт сүтэ хааллар дии. Дьэ биһиги о дьэ ол миэхэ ол тустуу миэхэ баар, ол хаацка миэхэ баар диэн алтан хаһан эмэ ураан ылаҥҥын кыркылаары гыммытын онно ыраас буолан хаалар. Оннук мен түгэннэр бааллар. Вирус сиэн кэбиспит буолла. Ону ынырык кыһыылаах буолар этэ. Баар диэбитин суох буолан хаалар этэ. Ол курдук этэ. Мин сайтаах этим, ынырык үчүгэй сайтаах этим. Аркыыбынай. Наһаа элбэх элбэх интервьюлар, очеркалар, туох баар суруйбуппун бартын история курдук бартын саһалаан киллэрэн испитим. Ол сайт суох. Ол иһин бу билигин үлэлии турар сайт буланы ити саҥа сайт. Оны онно эмиэ уруккуларбын буламмын син уга хатыыбын кынан баран ол бастакы сайтпын аһайабын. Онно сүрдээх үчүгэй материаллар бааллар. Алдьанаалла сайды. Ол иһин этибин. Тоҕо мин итинэ аҕынным. Итиннэ мин ахтабын хаһыат күндүтүн. Хаһыат суруллубут суруллубат. Сайт сүтүөн хаалын сөп. Басаапка бүгүн суруллубут ааһасын баҕа булуон суоҕа. Бу баккын. Онтон баланы хаһыат бу баар. Хаһыаты эн сыттыккын анныгар уура сылдьаммыт. Биһиги оскуолаҕа сылдьаммыт мин бэйэм кыра сылдьахпын биһи олох остиэнэҕэ сүүрбэлээх тоһоҕону хаайан бараммыт хас биирдии кыым буоллун бэлэм буол эдэр коммунист барытын маннык сыһаран иһэр дип сүрдэ. Уну онтон наадыйдаххына онтон ылаҥҥын дьэ маннык ааҕаҕын көрүөҕүн бэрийэҕин эптэ. Уонна ити этэллэр дии холобура араадьыйа эмиэ итинник балаһыанньаҕа сылдьар хаһыакка чугас этэллэр дии барыта иһин биир эргийэн кэлэр дии онно эрэниэхпитин сөп оннук ол иһин маҕана иһин биир эрэллээхпит холобура билиҥҥин муоданы да көрдөххө таҥас таҥас иһин биир эргиллэ турар дии тоҕуһунстарга хеттоонстарга это ровно этэллэр дии все новое это хорошо забытое старое нучулы диэн наһаа үчүгэй бэргэн этии бар этте хаһыат Мин дууһам мин үлэм барыта хаһыакка сытар дьигинэ этэ. Мин ити билетне сайт, телеграм игин диибин ити ааһан иһэр туохтар этэ. Ити самалык самалыктар эрэ. Сүрүн үлэ барыта хаһыакка. Хаһыат, хаһыат, хаһыат. Тан аргаадык дьон инник дьүккүрүйэн дьулуурдаахтык үлэлиэххэ наада. Наһаа биллэ көстө сатаабакка, наһаа дарбайбакка аргаадык инник историяны тиһэн үлэлээн үлэлээн улахан материал оҥоруохха наада. Мин сыалым-соругум ол. Онон буллаҕына Саха сирэ наһаа спортивнай регион, республика. Наһаа элбэх улахан бэйэтэ системалаах, улахан бэйэтэ күрэхтэһиилэрдээх, үтүө үгэстэрдээх спорка Саха сирэ. Ол гынан баран үчүгэй үлэлээх Саха республиката хэптэ маннык Дальнай да Восток регионун ылан көр, Россия даҕаны атын регионнарын ылан көр. Уну өссө маннык биири этиэхпин сөп. Мин атын республикаларга элбэхтик кырдьабын уонна көрөбүн. Саха сиригэр спортивнай журналистика ыныр күүстээх. Бу араадьыйа буоллун, телевидение буоллун, хаһыат буоллун, манна олох наһаа күүстээх уонна бары бэйэлэрин үлэлэригэр бэриниилээх дьон үлэлииллэр этэ. Онон буоллаҕына ити оннук республика, спортивная республика хаһыаттаах буоларын мин баҕарабын. Хаһыаттаах, биһи хаһыаппыт суох. Дьулурхан хаһыат бу аны сыһыарыы. Сыһыарыы. Официальнай нэдиэлэ аайы тахха турар. Элбэх балаһалардаах хаһыат тахсарын мин уруккуттан туруулаһабын. Ити эн эппит үчүгэй баҕайытык ол үөрүүлээх тэрээһиммитигэр, юбилейдаах тэрээһиҥҥэ ол туһунан элбэхтик этиллибитэ. Ол гынан баран билигин олохпут атын, дьоннор халал халалтабыт атыннык көрөр. Ол гынан биһи кэммит кэлиэҕэ. Ити эн этэрин курдук. Хака хэрэннэрик спортивная республика хэптэ дьигинэ. Мин элбэх регионна гыһыртым журналист биһи журналистабыт нырык күүтээхтэр. Оны тэрээһин Ол гынан баран хэтэ наһаа күүстээх күүстээхтэр наһаа манна спортивный журналистика хайдыылаах диибин гынан баран Ону тиэрдии, ону арыйыы, ону туохтааһын ити эппитим курдук онно хаһыппыт суох дии. Спортивный Якутия хаһыаттаах этибит ол билигин суох. Сурунааллар таххар этилэр, эмиэ кумааҕы сурунааллар этэ, өҥнөөх, үчүгэй баайылар этэ. Ол эмиэ оннук сурунаал билигин суох. Онон киһи хомойор эбит биир өттүнэн. Биир өттүнэн оһуобайбыт диибит, иккис өттүнэн онтуйбутун хатаан дьоммутугар сэргэбитигэр хатаан тиэрдэн үлэбитин хатаан ыыппаппыт. Сөп. Онтон билигин рубрика рубрика киллэрдим һэ. Бэлэмчэ диэн. Блиц ыйытыктар. Түргэн ыйытыктар. Билигин саҕалыыбыт. Сөбүлүүр бүлүүдэҥ. Ханныгый? Сөбүлүүр аһа. Түргэнник эппиэттиэхтээххин. Элбэх буоллай. Аа, дьэ биири талаан. Картофельное пюре диэх. Боростойдук Чэй ду кофе ду? Сулумах ууну иһэбин. Чэй тугу да кофены испэхтэн тугу да. Дьиэбэр ууну эрэ иһэбин. Саха сиригэр төрөөбөтөҕүҥ буоллар ханнык дойдуга төрүөҥ этэй? Уустук ыйытыы. Мин мин баллаҕана эйиэхэ олох кистэлэҥмин арыйабын. Дьэ. Ыарахан түгэннэргэ киирдэхпинэ итинник санаа киирээччи. Дьэ киһи кыһалҕаҕа ылаттардаҕына ыарахан түгэҥҥэ биһиги олохпут тоҕо манныгый мин тоҕо биһиги тоҕо маннык олоробутуй биһиэхэ тоҕо бу маннык буолла. Тоҕо мин атын дойдуга төрөөбөтөхпүнүй диэн биирдэ мин санаан аатым. Мин ол дойдуга баарым туһулан мин бу өйбүнэн санаабынан билин баҕал бу маннык киһи буолбакка өссө улахан киһи буола диэм этэ диэн санааччыбын. Холобура мин ити Японияны саныыр этим. Тоҕо мин Японияҕа төрөөбөтөхпүнүй, тоҕо мин японецтар курдук ол билигин хаамай технологиялара күүстээх, дии аппаратуралара күүстээх, бэлэрин хайдыылаах омуктар эбитэ. Япония спорда ол иһин күүстээх. Аны сөбүлүүр киинэҥ. Саамай сөбүлүүр киинэҥ. Оҕо сылдьан как закаляла сталь диэн киинэни сөбүлүү көрөр этим. Сэбиэскэй киинэ да? Саамай сэргии аахпыт кинигэҥ аны. Кинигэни элбэҕи ааҕабын. Историческай сөбүлүүбүн. Историческай даҕаны сөбүлүүбүн. Бу кэнники хэпте спорт туһунан кинигэлэри туохтуум. Оттон мин бастакы тугум буолан туох диэн. Ити Иван Кычкин Аан дойду чемпиона диэн 1974 сыллаахха таһаарбыт кыра кинигэтэ баар. Мин ол кинигэни хаста эмэ таһаарбытым. Ол мин бастаан сөбүлээбит кинигем. Ылан көрдөххөтүн сөбүлээбит кинигэлэрим элбэхтэр. Тустууттан ураты ханнык өссө сөбүлүүр дьарыктааххыный? Ото оскуолаҕа диэн тустар этим. Уонна дьарык диэн хуак диэххэ сөптө. Уонна ити сөпкө этэллэр. Суруналыыстыка. Хуак диэххэ сөптө. Тоҕо диэн мин бэйэм бэйэми сатаан этэр кыаҕым суох. Дьонноттон истэбин. Бу бу киһи тустуу тустуур ээ бу киһи тустуур ээ диэн этте. Бу бу киһи бу киһи тустуур ээ уонна оннооҕор аймахтарым дииллэр. Бу кини тустуур ээ уонна бу кини тустууттан ордук тугу да билбэт диэн курдук. Уонна тустуунан эрэ дьарыктанар. Уонна туох да суох диэн. Ол кинилэр баҕар сөпкө этэллэрэ буолуо. Туора туора харах булуга билигэс диэн этэллэр дии. Уонна эн элбэхтэ ити быйыл элбэх сиргэ хөтүлээтиҥ. Айылҕалыгын алтыһаргын олус сөбүлүүгүн быһыла Байкал Байкал күлгэ дьэ хөтүлээтиҥ быйыл. Еще бад ити хацкаҕа бэйэҕин селфилаан таһаараа ди. Баччата хөтүлээтим манна хөтүлээтим. Дьэ дьэ. Диди Хөтүлүүрбүн сөбүлүүбүн. Хөтүлүүрбүн сөбүлүүбүн диэн бадах. Айыл этэн хөптөптүн. Хөтүө диэн ити биир күн Мин маны оттуубун туох туох айар үлэһиккэ батарейка курдук заряд, заряд надо. Биһиги саха дьоно айылҕа дьонобут. Биһиги буоллаҕына саха дьоно өскөтүн эн мин буолан били эһэ арҕаки арҕаки арҕах киирэн баран кыһыны быһа били бу ытыһын салаан онон утуйан саас хостунан кэлэн таххар дииллэр бут. Ол курдук этэ. Сайын биһиги буоллаҕына эт-сиин күүс-уох өттүнэн айылҕабытыттан сэниэ кыах ылыахтаахпыт уонна дьэ кыһыны быһа били этэргэ дылы айар үлэһит булаана дьэ туохтаах холобур этэ. Мин булаана сайын булаана оннук курдук этэ. Сайын наа бултуубун дьэ ол ол буна дьэ айылҕаҕа сылдьабын уонна да материал хомуйабын уонна онтон онтугайбын сайын буллаҕына онтугайбын дьэ кыһын кэлэммин дьэ онтугайбын дьэ ыстыыбын этэ. Онтугайбын ырытабын, бэрийэбин дьэ онтугайбын хасыһабын дьэ материал оҥорон таһаара сатыыбын этэ. Онтон айылҕаҕа хотоҕун сылдьабын сөбүлүүбүн. Айылҕаны кытта кэпсэтэбин, сиэр-туом ыытабын. Ону киһи сааһыран истэҕинэ арааһа итинник турукка киирэр быһыылаах диэн. Хас биирдии биһиэхэлэр айылҕа оҕолоро буоллахпыт. Айылҕаны кытта эһэстээхпит. Уонна ол ол сөптөөх, уонна ол баар эбит диэн. Ол уонна көмөлөһөр эбит. Петр Семенович, эн санааҕар дьол диэн тугуй? Туохха хатарый? Дьол диэн таптыыр дьарыккар, дьиэ кэргэҥҥэр ситиһии, үөрүү-көтүү баар буоллаҕына, мин дьол диибин. Дьол диэн буолнай буолла, элбэх туохтан турар. Уонна дьэ истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр бэйэҥ баҕа санааҕын тириэрдэр. Оттон бу эһиги бүгүн ыҥыраҥҥыт маннык мин санаабын истибиккитигэр ото мин элбэхтэ дьигинэ интервью игин уонна элбэхтэ иһин телевизорга игин элбэхтэ көстөөччүбүн. Аны ыҥырбыккытыгар махтал. Онтон кэпсиир кэпсээним барыта ити биир курдук ол кумааҕы тустууктар ол оо диэн хаһыакка хоруйбутум ол ити дьулурҕан хаһыат ити тустуу игин ити покрывший Олимп наар биир тема курдук буолар дии. Олоҕум итинник отон олохпун үчүгэйдик оҥордум дии саныыбын, олорон иһэбин. Уонна билигин да былааннар бааллар. Онно ити эппитим курдук Дьулурҕан хаһыат уонна уопсайынан ылан да көрдөххө саха сиригэр бэйэтэ спорт туһунан хаһыаттаах буолуон баҕарабын. Кэм кэлиэ, Ону хин би биһи бэлэмнээх булуохайын уонна билигин даҕаны ол олоххо киирэр кыахтаах. Ону биһиги салалтабыт, министиэристибэлэрбит өйүүллэрэ буоллар диэн баҕаһаналах. Баҕаналах. Дьэ, Петр Семенович биэриибитигэр ыалдьыттаабыккар улахан махтал. Мин наһаа үчүгэйдик итиитик истиник ханыыбын бастакы ыалдьыттарбын. Дьулуур Чыпчаал диэн радио биирибэр сүүрүк марафонец Петр Захаров ыалдьыттаабыта Чурапчы үрүгэ. Онтон бу подкастка интернет куйаар ситимигэр видеоҕа эн ыалдьыттаатыҥ. Эми Бүөтүр. Бүөтүрдэр Барыта историческай суолталаах диэн. Махтал. Чэ, көрөөччүлэр суруттарыҥ, лайкта туруоруҥ уонна билэр дьоҥҥутугар тарҕатыҥ, күүскэ тарҕатыҥ, спорду таптааҥ, көтөр күүһэ кынатыгар, киһи күүһэ дьулуругар аныгыскы биэригэ көрсүөххэ диэри.